Vai con Cira, vai con Cira. Ok, vai con Cira, tutti quanti con Cira, vai giù. Uno solo, Cira è uno. Andiamo, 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 andiamo. Frate, è venuto in America. Oh martello. Martello e Cira, ok? Vai, vai. Martello e Cira. Ehi, ti ci ha portato e dici tu! Chi ci ha portato? Vai, vai, martello e Cira, frate, oh! Apre, martello e Cira, vai. Vai, frate, è venuto- Frate, è venuto in America. Chi ci ha portato? Martello e Cira. Vai, martello e Cira. Ammazza Che ci ha portato? Scusami, dice lui, e dice che ci ha portato? Dici dai lui, e dice che ci ha portato? E tu vai più forte! Ah! Guarda, guarda i bravo, vai! Vai, vai, martello e Cira, vai. Vai, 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 martello. Vai, vai, oh, sono voluto, vai. Vai, vai. Frate, è venuto in America. A bicicletta. Vai, vai. Frate, è venuto in America. Facciamo le fino si chiama ci beva sta cosa. Mi ha detto che ci ha portato. Mi è arrivato perché? Ci la vita in bicicletta, ok? Vai. Chi ci ha portato? Vai, vai, a bicicletta, vai. Frate, è venuto in America. La bicicletta. La bicicletta, come fai? Vai. Frate, è venuto in America.